Bienveni dan nou premie lepizod de Gout Sa. Zordi nou pou al gout le fameux KFC. So good. Alor zordi, mwa, mo pou al gout enn Hawaiian Double Down. Mwa, mo pou gout enn Zinger. Mwa, mo pou manz Bucket for One. Donk, li ti bon, mo ti fin, mo'nn gagn li bon, ena de gro bout poul ek so zanana, so bann mayonez, et cetera, so bann ti leti, et cetera. Ti inpe oily, kom dabitid, fast food oily, pa bizin manze, manz an moderasion. Me pou enn fwa, li bon, mo donn li enn 3 sur 5. Pou mwa, Zinger la ti bon, mo'nn mari apresie kan mo'nn manze. Me personelman, pou mwa, enn pa ase. Mo mari manz boukou, mwa. Pou Zinger la, mo donn 3 lor 5. Wi. Donk, mwa, mo ti manz Bucket for One. Bucket for One, ti ena chips avek ti ena crispy. Crispy ti mari top. 4 lor 5. Bon, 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 bon. Kouma mo dir zot, manz crispy ou lavi vinn crispy. Me chips ti bon. Li fini rasi apre 30 minit, 45 minit. Chips fini rasi. Donk, chips, 0.5 lor 5. Bon. Vwala, nou ariv lafin sa lepizod la. Mo espere zot kontan, mo espere zot pe gagn fin zot si kan zot pe get nou manze. Pa bliye like, comment, share, subscribe e osi like nou paz Facebook, parski nou live Facebook, Anse in Hack, la nou fer enn nouvo account, al like li. E osi zot kapav comment anba ki zot le nou goute ankor. Tank sa, nou zwenn lasemenn prosenn. Peace! Alor, mwa, mo ti manz Box Master off camera. Ti bon, apar ti ena inpe lespas, inpe tro boukou lespas ant crispy la ek farata la. Kapav dir enn 2.5 lor 5. Pa bliye dousman.